Saya udah jawab. Loh, kapan antum jawab? Saya jawab langsung di masjid. Loh, mana jawabannya? Saya jawab di majlis itu, syukran jazakallah khair. Bas itu. Kurang jawaban saya. Atau udah jawaban? Jawaban yang penuh syarat, mengandung akhlakul karimah, budi pekerti yang luhur. Radhiyallahu anhum wa ardhahum, dan mudah untuk dibaca dan dipelajari dan dipraktekkan oleh orang-orang di zaman sekarang. Radhiyallahu anhum wa ardhahum ajma'in. Wah, kata mereka para salaf kita mencapai derajat yang tinggi bukan cuma dengan keilmuan mereka, bukan cuma dengan ibadat mereka, bukan cuma dengan karya tulis mereka. Karya tulis mereka banyak, ilmu mereka banyak, akhlak dan juga keilmuan mereka banyak. Akan tetapi akhlak mereka jauh lebih banyak lagi. Budi pekerti mereka jauh lebih banyak lagi. Mereka memiliki husnudzan kepada sesama, istimdad kepada sesama, berprasangka baik kepada sesama. Radhiyallahu anhum wa ardhahum ajmain. Mudah-mudahan Allah Ta'ala angkat derajat mereka sekalian, dan Allah Ta'ala jadikan kita bisa mengikuti langkah mereka dengan sebenar-benarnya. Wa akhina Syekh Sami jazahullah khair atas apa yang beliau upayakan hingga kita dapat berkumpul di tempat ini. Masya Allah. Wal Habib Salim bin Abdurrahman Al-Idrus, wal Habib Abdullah bin Muhammad Al-Haddad, wal Habib Zain bin Hasan Baharun, wal Habib Abi Bakar bin Ali bin Abi Bakar bin Muhammad bin Umar Segaf, Habib Muhammad Segaf, Masya Allah, dan semua yang hadir, para kiai, para tokoh masyarakat, dari kepolisian, dari TNI. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan berkah kepada kita sekalian. Tidak kita keluar dari majelis ini melainkan Allah Ta'ala gembirakan hatinya Al-Habib Abi Bakar. Sebab kalau hati beliau gembira itu bersilsilah. Hati Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad, gurunya bakalan gembira. Hati gurunya yang lagi ke atas akan bergembira sampai kepada hatinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan di momen yang sama pun ini juga, sekarang ini semalam haulnya Al-Habib Abi Bakar dilaksanakan di sana di Hadramaut, Masya Allah, di Husaisah diadakan, Masya Allah, dan di tempat. Wah, ini hari pun di jam yang sama ini sekarang lagi acara di Darul Mustafa. Masya Allah, zikra iftitah Darul Mustafa sekaligus hauliyat Al-Habib Muhammad bin Zalim. Sebab juga wafatnya Al-Habib Abu Bakar itu sehari sebelum hauliyat Darul Mustafa. Masya Allah, hatta dimakamkan Al-Habib Abu Bakar itu sehari setelahnya, tanggal 30 Dzulhijjah. Mudah-mudahan ini dijadikan ini sebagai penutup tahun kita dengan kebaikan, hal yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yaj'al jamana hadza jaman marhuma, tafarraqna min Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuthibu bi jalalihi wa yaliku bi azimi sultanih. Alhamdulillah, alhamdulillah madad duhur wa ala marril ayami wal usur. Subhanahu wa tabaraka wa ta'ala al-qail wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة غر المحجلين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد, yang saya hormati dan saya ta'zimi para habaib dan para masyayikh, wa ala muqaddimatihim Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Ali Al-Haddad, wal Habib Salim bin Abdurrahman Al-Idrus, dan Al-Habib Abu Bakar As-Segaf, wa kadzalik Abu Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Hasan bin Ahmad Baharun, wal Habib Jindan, wa kadzalik Al-Habib Ahmad bin Jindan, wa kadzalik Al-Habib Muhammad As-Segaf, dan seluruh para habaib. Dan tidak lupa pula kita yang kita ta'zimi mudir al-ma'had Syekh Sami Al-Kuhali. Semoga beliau dipanjangkan umurnya dalam keadaan sehat walafiat. Dan berdirinya Al-Fakir di sini meminta izin dan meminta maaf untuk membacakan sedikit daripada manaqib Al-Imam Da'i Ilallah Al-Allamah Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Ali Al-Mashhur, yang beliau Al-Habib Abu Bakar lahir di kota Ahwar, Provinsi Abian pada tanggal 6 Rajab 1366 Hijriah. Dan kemudian beliau tumbuh
besar di bawah asuhan dan pengawasan ayahandanya, dan telah menghafal Al-Quran di waktu yang sangat singkat, yaitu di umur 7 tahun. Dan beliau juga belajar kepada ayahandanya beberapa cabang ilmu daripada ilmu fikih, nahwu, sharaf, tafsir, sirah dan lainnya di tempat di mana ayahandanya mengajar. Kemudian beliau melanjutkan jenjang menuntut ilmunya di Madrasah Al-Maimunah sampai beliau lulus dari dasar sampai tingkat menengah. Dan kemudian beliau melanjutkan dan menyempurnakan jenjang pendidikan formal dari dasar sampai sekolah tinggi dan mendapatkan ijazah di Universitas Aden dengan hasil penelitian di universitas tersebut. Kemudian setelah berlalunya waktu, beliau terpaksa untuk berpindah hijrah ke kota Hijaz dengan perintahnya, dan beliau sampai di tanah Hijaz tidak berhenti untuk mencari ilmu. Beliau kembali menimba ilmu di sana dengan beberapa guru yang sudah mukim di sana atau beberapa guru yang hadir menjalankan haji atau umrah di sana. Dan di antara daripada guru-guru beliau yaitu Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Dari sana beliau mulai terjun menggantikan ayahnya yang wafat pada tahun 1402 Hijriah dan mulai terjun ke dunia tulis menulis. Kemudian guru-guru daripada guru-guru beliau akan disebutkan beberapa daripada guru beliau karena guru beliau sangat banyak. Di antaranya Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, kemudian Al-Habib Ibrahim bin Umar bin Agil bin Yahya, kemudian Al-Habib Muhammad bin Ahmad Syadiri, kemudian Al-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, kemudian Al-Habib Ahmad bin Mashhur Al-Haddad, kemudian Al-Habib Qas Al-Habsyi, dan kemudian ayahanda beliau Al-Habib Ali Al-Mashhur, Al-Habib Ali bin Abi Bakar Al-Mashhur. Dan beliau sesosok orang ulama yang sangat berpengaruh di dalam dunia ini, di dalam dunia keislaman, di dalam dunia kita. Dan beberapa akan dibacakan pengaruh beliau di dunia ini, di antaranya beliau mendirikan pondok pesantren, dan yang sampai sekarang tercatat yaitu ada 45 pesantren yang bercabang dari pesantren-pesantren beliau, dan beberapa tempat-tempat pembelajaran daripada tempat belajar untuk para kaum hawa dan tempat belajar untuk orang-orang yang menghafal Al-Quran. Kemudian pengaruh kedua, beliau adalah seorang yang produktif menulis, dan disebutkan tulisan beliau sampai sekarang yang tercetak hampir 200 dan bahkan tidak diketahui oleh para muridnya, mungkin sampai hampir 300 karangan beliau yang tertulis dan dalam bentuk tulisan yang belum di-share. Kemudian yang ketiga, beliau membuat grup nasyid yang dinamakan As-Sofa. Kemudian beliau juga merekam ceramah, khutbah Jumat baik secara video dan suara. Kemudian beliau mengadakan konferensi, seminar ilmiah, diklat, dan terakhir perjalanan dakwah beliau dari seluruh penjuru Yaman maupun di luar negeri Yaman, termasuk karangan-karangan beliau yaitu kitab kaidah-kaidah dalam ilmu fikih tahawul, kemudian penerapan ilmu fikih tahawulat, dan kemudian kitab Sekolah Hadramut, makalah, kitab-kitab yang berkaitan dengan akhlak, kitab-kitab tentang biografi dan sejarah, diwan dan kitab sastra, serta manzumah para sahabat dan para ulama, dan manzumah tentang perayaan-perayaan hari besar Islam. Dan yang paling terpopuler
daripada karangan beliau, yaitu karangan kaidah-kaidah tentang ilmu fikih tahawulat atau yang dinamakan ilmu transformasi. Sebegitu banyak karangan-karangan beliau, dan pada akhirnya Al-Fakir akan membacakan yang terakhir. Beliau wafat di hari Rabu tanggal 28 Zulhijjah 1443 Hijriah, yang bertepatan dengan 20 Juli 2022 di Yordania, dan kemudian dikebumikan setelah disolati dan diantarkan jenazahnya oleh seluruh lapisan penduduk Tarim dan dimakamkan di kota Tarim di pemakaman Zambal pada hari Jumat 30 Dzulhijjah 1443 Hijriah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mungkin itu saja yang bisa sampaikan daripada manaqib singkat Ad-Da'i ilallah Al-Habib Abi Bakar Al-Adni bin Ali bin Abi Bakar Al-Masyhur. Semoga kita bisa menapak tilasi jejak beliau dalam semangat dan dakwah beliau. Mungkin itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal wa ni'mah wa ala kulli amr min al-umur hatta al-umur allati تؤثر على الإنسان. كان سيدنا الإمام علي بن أبي طالب عليه رضوان الله تعالى لما رثى سيد الوجود صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: كنت السواد لناظري فبكى عليك الناظر، من شاء بعدك فليمت فعليك كنت أحاذر. سيدنا أبو بكر الصديق من أكثر ساداتنا الصحابة تأثرا على مفارقة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. كان يشم من ريح كبده الريح كالشواء كالكبد المحروق. قال العلماء هذه تسمى مرتبة الجوى في المحبة، لكنه في ساعة الشدة هو الوحيد الذي كشف الوجه الشريف وقبل الجبين الأزهر الأنور وقال: طبت حيا وميتا بأبي وأمي أنت يا رسول الله. وخرج مباشرة إلى الوظيفة، وجد المسجد يموج ويضطرب، صعد المنبر وخاطب الناس: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. هذا لا يعني أنه ما يحب النبي، بل كان قلبه ممتلئ حب لا يكاد يوصف، لكن عرف كيف يقوم في المهمة. هذه الذكرى وخاصة أنها لا زالت طرية. السنة لم تكن كافية لتنسينا حنانة الحبيب أبو بكر وسند الحبيب أبو بكر وعلم الحبيب أبو بكر وكل ما يمكن أن يوصف في جناب هذا الرجل. الحبيب أبو بكر رجل بأمة، من حيث جئت إليه يملأ المجال. لو عقدنا الندوات والجلسات والحفلات والمناسبات والمحاضرات وناقشنا الكتب ما يمكن أن نوفيه حقه، لكن نقول أن هذا الإنسان دخل من حيث دخل آباؤه وأسلافه: علم، عمل، إخلاص، صدق، سند، نظم، نثر، شعر، رسم، حكمة، رحمة، إنفاق، جود. إيش تريد أن تقول؟ تفضل، الباب مفتوح. هذه المناسبة ولله الحمد نحن الآن نشعر بفرح مع غصة الحزن التي يذكرنا أننا فقدنا ذلك الإنسان مهما عوضنا الله في مظاهر هذا الاجتماع اللي أنتم فيه. نحن بسرور كبير كنا نتمنى من القديم أن تكون هذه المجالس في مثل هذا المكان في وجود الحبيب أبو بكر. كنت إذا أحزن يقول لي: أثبت، استمر. كتب لنا بعض القصائد. الحبايب اليوم اطلعوا على هذا كله، وكثير من الأحباب حضروا عدد من الجلسات أمس واليوم متعددة للنساء، للرجال، لطلاب العلم، للأساتذة، مناقشات علمية، أبحاث، كلها تشير لنا أن المهمة ما زالت قائمة. الحبيب أبو بكر أدى الرسالة وبلغ الأمانة وجاهد في الله حق جهاده، وأتاه اليقين وخرج من الدنيا مطمئن أنه خلف أمانة لم يقصر فيها طرفة عين في كل معاني التأدية للأمانة. مرة من المرات جئت إليه والمواقف معه تطول، لكن أريد أن أوجز وأن نسمع من حبايبنا في هذه اللحظات المباركة. جئت إليه مرة وأنا أرى أن الذي عندي كثير، طفل صغير، ترى أنك قدمت وعملت
والحبيب أبو بكر حينها قريب 70 في العمر. سمع مني كلام كثير وخلنا أتكلم إلى أن انتهيت، ثم قال: يا ولدي، ضرب لي أمثلة بنفسه، قال حصل كذا، وأمس هذا حصل كذا، ضرب لي أشياء في ذاته الكريمة. ثم قال: اسمع، أنا الآن عندما أنظر إلى عمري أرى أنني لست داعي إلى الله، أنا ما حققت شيء في عمري هذا. الحبيب عبد القادر بن أحمد هذاك داعي إلى الله، نحن وإياكم تحملنا الدعوة. هذه الكلمة لا زلت أتذكرها، تحملنا الدعوة. نحن كلنا الآن تحملنا الدعوة، ما قدمنا شيء للإسلام والمسلمين، اجتمعنا وفرحنا ونحاول ونساهم. من أجل هذا عندما أخبرنا سادتنا الحبايب: حبايب نريد أن نعمل مناسبة للحبيب أبو بكر كما يحب الحبيب أبو بكر. الحبيب أبو بكر كثير ما يركز في الحوليات على إثارة العلم، على تخريج الطلاب، على إبراز المناسبة، على الدورة، يجعل موسم الحولية والمناسبة ما هو يوم، يسميها حلقة علمية. كان يعقد لسيدنا العدني أسبوع كامل، ويأتي بالعلماء ويأتي بالحبايب ويقول: هذه البضاعة، اشتغلوا. دورة في الفجر ومجلس في العصر ومعرض بعد المغرب. نحن اليوم هذا أتعبنا الحبايب تعب شديد، لكن لنخاطب الشباب ونخاطب من يسمع داخل هذه البلاد المباركة، ومن هذا المركز المبارك الذي إن شاء الله يكون ما فيه مما يفرح قلب النبي محمد وقلب الحبيب أبو بكر، أن المجال مفتوح، لا يزال أمامنا عمل طويل. الحبيب أبو بكر والله العظيم أنا أعتقد وأوقن لا يحتاج لا إلى تهليلنا ولا إلى ذكرنا ولا إلى مدحنا ولا إلى ثنائنا ولا إلى اسمه وصورته. لماذا؟ قدم، ما ترك لحظة من لحظات عمره. الكتب التي عرضنا بعضها في المعرض قلنا للأحباب: هد مننا يقدر يكتبها، بس خذ هذه الكتب اكتبها، نقولها اكتب لي إياها صلحها في يدك، تقدر؟ كتبها بيده. هذا المولد اللي سمعتوه كتبه في الطريق في السيارة، حضر حولية سيدنا المهاجر وانتعاش وانتشأ ورجع، قال: كنت أظن أنه ما أقدر أكتب مولد. كتب المولد في الطريق، وعمل 100 منظومة و200 كتاب، ورسم وأبين وعلم وسافر وجاهد واجتهد، أسس أكثر من 80 رباط، أكثر من 150 مركز تحفيظ، عشرات ومئات وآلاف من الطلاب المتفرغين للعلم الشرعي والأكاديميين، منهم طبيب، منهم مهندس، منهم اقتصادي، ومنتشرين في إندونيسيا، في ماليزيا، في سنغافورة، في سريلانكا، وفي أقصى اليمن شرقا وغربا، وفي الشام، وفي مصر. اتصل به الناس، هو وسيدي الحبيب عمر بن حفيظ أخرجوا الطريقة العربية والمدرسة الحضرمية في زماننا هذا من الإطار الإقليمي داخل البلد العالمي. والآن نحن نتكلم ويتابعكم الكثير من الناس في أماكن شتى من العالم. الحمد لله على هذه النعمة. رسالة الحول أننا عندما اجتمعنا نحن والأحباب وقالوا: اشتغل ونحن معك، قلنا: الحمد لله، أمانة الحبايب مستمرة. وسمعتوا القصيدة للحبيب أبو بكر، نقول أن أعظم ما نطلبه من الحول من الله تبارك وتعالى أن يقبل كل من في الجمع قبول تام إن شاء الله، وأن يحفظ علينا إرث الحبيب أبو بكر في علمه وفي كتبه وفي أولاده وفي أسرته وفي طلابه وفي معاهده وفي ما نوى لنفسه ولأمته. وأعظم ما نرجو من كل من شارك، أصحاب التعمير في المجلس في موجودين، وكبولسك أهل الحكومة، وكل من شارك، أسأل من الله تعالى أن تكون هذه الساعة ساعة فرح لقلب سيدنا محمد، وأن لا يخرج إلا مجبور الخاطر يا رب العالمين. لا يخرج واحد إلا فرحان، لا يخرج واحد إلا مجبور، لا يخرج واحد إلا مسرور. وتكون هذه السنة وهذا الحول فتح أبواب العطاء الرباني والفتوح الإلهي، كما كانت ذكرى حزن. كان الحبيب أبو بكر لما حضر في تعزية الحبيب عبد القادر سافر للجنازة ورجع إلى عدن، عمل ختم بعد أسبوع، قال: يا أولادي، لم يبكي دمعة واحدة، وهو الذي بكى في كل قصائده، ما في قصيدة من قصائده إلا في عبد القادر. كان يقول: يا أولادي، يجب أن تعرفوا أن الموت عندنا ابتعاث حياة، ابتعاث حياة. من هذه الذكرى نفسها ومن هذا اليوم الذي كان بالنسبة للفقير أشد وأصعب يوم في عمري لما سمعت أن هذا الإنسان خرج من الدنيا، لكن إن شاء الله من هذا اليوم ومن هذه الذكرى ومن هذه المناسبة فتح أبواب الخيرات كلها. وفي هذه المنطقة بالذات، ننكو جاجر، داري، برودادي، سامبي، برومو، إن شاء الله علم وديار رحمة وديار نور وتردد الحبايب والعلماء، وهذا الرباط إن شاء الله يكون كما قال الحبيب أبو بكر في قصيدته: فلا أنتم منا غدا في المحفل. اللهم كل من ورد إلى هذا الحول وكل من قصد هذه الدائرة وكل من ورد إلى هذا المسجد أرجعنا مكرمين مرحومين منفدين. فرح قلب الحبيب أبو بكر في برزخه بهذه الساعة، واجعلها إن شاء الله امتداد لأنوار الدعوة والخدمة والرسالة والنبوة
واجعلها إن شاء الله قبول كامل، وكل ما قصرناه في حق أحد علمنا أو لم نعلم عمدا أو جهلا سامحونا جميعا. نرجو منكم جميع العفو والمسامحة. أقتصر بالكلام على العربية لأننا نريد أن نسمع من الحبايب كل واحد كلمتين، ونختم إن شاء الله تعالى بالتهليل، وإن شاء الله يكون في ذلك بركة وكفاية، والعفو منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-anjumiz zahirat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dusturukum ya ahlad darak wa ya ahlan naubah wa ya ahlal hilli wal aqd. Yang sama-sama kita hormati, kita cintai para habaib, para syiban, para masyayikh, tokoh masyarakat, hadirin dan hadirat sekalian, para tetamu Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Ali Al-Masyhur yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan hari ini saya secara pribadi menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada akhina Sameh dengan peringatan haul ini ya. Dan ini adalah salah satu wujud dari keberkahan dan keikhlasan Habib Abu Bakar bin Abu Bakar Adni bin Ali Al-Masyhur di dalam dakwahnya, sehingga sampai beliau sudah wafat pun kita semua masih tergerak untuk menyampaikan risalah beliau. Hari ini Syekh Sameh menunjukkan kepada kita satu hal yang berbeda dari biasanya. Dalam hauliyah ini kita ditunjukkan oleh beliau karya-karya Al-Habib Abu Bakar, baik itu yang lukisan, baik itu berbentuk syair, baik itu berbentuk tulisan-tulisan yang tadi disebutkan sampai mencapai 300 judul ya. Ini semua dalam hauliyah ini harusnya menggugah kita bahwa kita hidup ini punya mas'uliyah, kita punya tanggung jawab amamullah ya. Kita akan bertanggung jawab juga di depan Nabi Muhammad SAW ya. Oleh karena itu kita harus berbuat sesuatu untuk Islam ini, kita harus berbuat sesuatu untuk membela Nabi Muhammad SAW, masing-masing dengan kemampuannya. Kalau tadi disebutkan oleh Syekh Sameh, Habib Bakar itu mau dibilang penyair, beliau seorang ahli fikih, beliau seorang sastrawan, beliau seorang yang sufi, beliau segala-galanya. Apa yang kita mau ucapkan itu ada di dalam sosok Habib Abu Bakar. Kita mungkin tidak bisa seperti itu, tetapi sebagaimana dikatakan oleh Syekh Sameh tadi, kalau kita bersatu dari berbagai macam profesi, berbagai macam keahlian, semua bersatu menyampaikan risalah yang satu, maka insya Allah manhaj yang telah dibangun oleh Habib Abu Bakar sebagaimana manhaj para salafun saleh insya Allah akan terwujud. Hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, keberkahan dari haul itu bukan sekedar doa saja, tapi keberkahan dari haul itu, kalau kita pulang dari haul-haul semacam ini, kita membawa sesuatu dalam diri kita. Kalau haul itu bisa membawa perubahan pada diri kita, pada akhlak kita, itulah barakah. Oleh karena itu, kalau kita hadir haul, yang terpenting kita mengkaji ya. Bukan kita berbangga dengan karamah, dengan kedudukan, tapi kita belajar bagaimana dari nol ini manusia yang hebat sampai ke puncak ini. Ini yang kadang-kadang kita lalaikan. Bagaimana mujahadah mereka, bagaimana sabarnya mereka, bagaimana mereka bersabar menghadapi cercaan dan lain sebagainya. Saya bawakan satu contoh. Al-Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih yang makamnya ada di Surabaya. Al-Habib Syekh ini di zamannya beliau cita-citanya kepingin membuat orang yang fakir jadi kaya, yang bodoh jadi pandai. Setiap daerah beliau pergi, beliau berdakwah. Dan ini Habib Syekh kalau berdakwah sebelum menyampaikan dakwanya dipelajari bahasa
dan budaya orang di kampung tersebut. Dan beliau menyampaikan dakwanya dengan bahasa setempat, sehingga setiap negeri beliau masuk, beliau dicintai. Semua bahkan musuhnya pun bingung. Beliau tidak lepas daripada cacian. Ketika orang-orang, sebagian orang-orang pecinta Habib Syekh memuji, mengatakan beliau ahli kasyaf, beliau wali, ada juga sebagian orang yang mengatakan ini penipu, ini tukang sihir dan lain sebagainya. Bahkan orang-orang Belanda pada saat itu mengatakan bahwa ini adalah orang yang suka memanfaatkan umat, dia berpura-pura jadi wali. Tetapi para Belanda itu bingung. Van der Burg di dalam bukunya beliau mengatakan, saya pernah bertemu dengan Habib Syekh ini. Beliau tidak mengatakan Habib, beliau mengatakan saya pernah bertemu dengan orang ini, tapi saya bingung, saya tidak suka sama dia, tapi saya tidak bisa menolak ketika dia datang. Habib Syekh menyampaikan risalah dakwah itu dengan akhlaknya, sehingga musuh-musuhnya pun tidak berdaya karena membawa akhlak. Beliau ini berdakwah meneladani Nabi Muhammad SAW. Dakwanya pakai rahmah, dakwahnya pakai kasih sayang. Mereka tidak pernah melihat lawan dakwahnya atau audiensnya sebagai orang-orang yang bodoh yang harus dipintarkan, tapi melihat mereka semua sederajat dengan dirinya, sehingga mereka sangat menyayangi. Dengan kasih sayang ini, akhirnya tadi seperti kata Habib Bakar dalam qasidah yang panjang lebar tentang Jawa, saya tidak bisa menghafalnya, tapi di situ dikatakan ini negeri luar biasa, mencintai Ahlul Bait dan sebagainya. Itu semua karena mereka berdakwah dengan akhlak. Mereka tidak berdakwah hanya dengan ilmunya, tapi mereka berdakwah dengan hati, mereka berdakwah dengan nurani. Bahkan mereka mampu dicintai sebelum dakwahnya disampaikan, sehingga ketika mereka menyampaikan dakwah itu dengan mudah diserap. Oleh karena itu kesempatan ini ma'had para thalabatul ilm, kalian selain belajar ilmu yang tinggi setinggi-tingginya, tapi juga belajar akhlak, belajar tasawuf, supaya hati kita ini jadi lembut. Kalau kita berdakwah dengan nurani, dengan lembut, tidak usah kita bicara, kita nggak usah ceramah panjang-panjang. Setiap sikap kita, bahkan hembusan nafas kita akan menjadi pelajaran buat setiap orang yang bersama-sama kita. Mudah-mudahan kita bisa mengambil pelajaran dari hauliyah ini. Mudah-mudahan kita bisa berkarya walaupun sedikit, sebagaimana Habib Abu Bakar berkarya, walaupun kita tidak sebesar itu, tapi kita berbuat sesuatu yang paling tidak nanti di depan Nabi ada sesuatu yang bisa membuat Nabi tersenyum ketika melihat wajah kita. Karena kita tidak datang dengan bangga anak ibnak ya Rasulullah, tapi kita membawa sebuah karya yang membuat Rasulullah tersenyum, wainkan hal kecil. Mudah-mudahan insyaallah Allah Subhanahu wa taala dengan berkat Habib Bakar memberikan kepada kita hidayah, memberikan kepada kita taufik, memberikan kepada kita membersihkan kita punya hati, sehingga kita bisa menjadi umat yang membanggakan Nabi Muhammad SAW. Demikian, wa ma qumtu illa imtithal amr. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Imam Malik bin Anas, beliau pernah mengatakan, telah bertanya kepadaku Amirul Mukminin Harun al-Rashid tentang ma manzilatu Abi Bakar wa Umar inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kedudukan seorang Abu Bakar Siddiq dan seorang Umar bin Al-Khattab di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik mengatakan, maka aku menjawab, manzilatuhuma wa qurbuhuma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka qurbi madji'ihima ba'da wafatihima. Martabat mereka, kedekatan mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi beliau seperti kamu lihat kuburan kedua orang itu berdampingan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hadirin yang dimuliakan Allah, siapa-siapa di antara kita yang ingin melihat bagaimana martabat seorang Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Ali Al-Masyhur di sisi para salafnya, maka silakan dia lihat makam beliau di tengah-tengah para salafnya. Beliau ditempatkan di tempat yang boleh jadi kita katakan salah satu tempat yang paling istimewa di alam semesta. Beliau dikuburkan di samping Syekh Ali bin Abi Bakar Sakran, di samping Syekh Umar Al-Mahdhar, dan itulah ganjaran dari salafnya kepada beliau. Atas apa? Itu buah yang beliau dapati, tetapi pelajaran dan risalah yang penting yang bisa kita petik. Atas apa beliau dapati ganjaran agung itu dari para salafnya? Beliau ada khadim, pelayan bagi ajaran salafnya. Beliau pelayan, berjuang dari sejak kecil hingga wafat, seperti yang kita dengar, di dalam menghidupkan ajaran leluhurnya, salafnya, manusia-manusia mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekedar berbangga atau pengakuan kosong. Pada hari ini acara rangkaian haul dari Habib Abu Bakar yang kita hadiri dari kemarin, sebelumnya di beberapa tempat, dan pameran dari peninggalan-peninggalan Habib Abu Bakar adalah bukti nyata bahwasanya beliau adalah pelayan bagi salafnya yang layak untuk diberikan ganjaran yang agung tersebut. Hadirin yang dimuliakan Allah, dari peringatan haul yang kita hadiri ini bawa manfaat, bawa perubahan di dalam kehidupan kita, dan juga menarik peringatan haul yang saat ini kita hadiri, rangkaiannya yang begitu indah, acara halaga ilmiah, kajian ilmu, pameran di berbagai tempat, di masjid, di koperasi, sebelumnya lagi di universitas. Dan ini adalah salah satu program yang memang Habib Abu Bakar usung di dalam acara-acara haul yang diadakan di berbagai tempat. Dan alangkah indahnya ketika hal ini kita jadikan sebagai panutan di dalam peringatan-peringatan haul yang diadakan, sehingga manusia yang hadir bukan hanya sekedar membawa keberkahan, tetapi juga pulang dengan membawa sesuatu hasilah yang nyata, baik itu fawaid ilmiah atau amaliyah, perubahan yang nyata di dalam kehidupan. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan untuk kita sekalian. Wa insyaallah kehadiran kita di sini membawa keberkahan, dan kehadiran para habaib kita, para kiai kita, para ulama kita di wilayah kita di Lengkojajar dan sekitarnya ini menjadi penyebab turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, ya rabbal alamin wa ajudul ajudin. Ini sedikit yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan membawa manfaat untuk kita sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di mana saat ini kita berkumpul di tempat yang penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, memperingati hauliyat guru kita Al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Ali bin Abi Bakar bin Alwi bin Abdurrahman Al-Masyhur. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengangkat derajat beliau dan Allah berikan berkah insyaAllah kepada kita sekalian dengan berkat beliau. Beliau adalah orang bukan hanya memiliki keahlian di dalam membaca kitab, menulis kitab ataupun syair, tetapi beliau adalah orang yang pandai membaca para gurunya, baik itu ayahnya dan juga syekh beliau Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf, yang mana hingga akhir hayat Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur, ucapan beliau, sifat beliau, wajah beliau mengingatkan kepada kita semua
tentang Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf, hingga tiap orang yang duduk bersama beliau merasa seolah-olah duduk di hadapan Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf. Wa hadha intiwa fi syaikh. Inilah makna ketika seorang murid memiliki kedekatan yang sangat kuat terhadap gurunya, hingga orang yang dekat sama dia merasa duduk dengan sang guru. Radhiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Wa hadha Al-Habib Abu Bakar, sebagaimana dikatakan, adalah orang yang sabar dan yang santun, yang berakhlak mulia, yang penuh dengan tawadhu. Tawadhu bahkan bukan cuma kepada orang yang ada di atas beliau, bahkan dengan yang sebaya dengan beliau, bahkan dengan yang usianya di bawah beliau. Memiliki akhlak yang sangat luhur, yang sangat luar biasa. Berapa banyak kita menyaksikan bagaimana Al-Habib Abu Bakar Al-Masyhur, dari dulu kita masih belajar di Tarim, itu kalau dia duduk di hadapan para ulama, para masyayikh, para habaib yang usianya nggak jauh beda dengan beliau, beliau bersimpuh seperti seorang murid bersimpuh di hadapan gurunya. Dan bukan cuma dulu saja, sampai beberapa tahun sebelum wafat beliau, beliau bersimpuh di hadapan Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, bersimpuh di hadapan Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Alawi bin Abdullah bin Syihabuddin, bersimpuh di hadapan mereka orang-orang mulia yang usianya nggak terlalu jauh berbeda dengan beliau. Bahkan mencantumkan Al-Habib Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki sebagai salah satu guru beliau yang demikian mulia, padahal dalam usia hanya terpaut 1 tahun atau 2 tahun antara mereka. Radhiyallahu anhum wa ardahum. Wa hakadha. Wa kana Al-Habib Tahir bin Husain bin Tahir, beliau tiap kali berjumpa dengan ulama, baik itu seusia atau lebih tua atau bahkan lebih muda dari dia, dia ambil kitabnya, dia minta izin kepada ulama tersebut, izinkan saya membaca kitab di hadapan engkau, mengambil berkah, ya paling enggak dapat sanad akhadh atau talagi daripada orang tersebut. Radhiyallahu anhu ardah. Adab yang luhur, yang luar biasa. Beruntung tiap orang yang pernah berjumpa dengan mereka ataupun melihat mereka. Jangankan orang-orang yang cinta kepada mereka, mereka adalah orang-orang yang berhati tulus, berupaya memasukkan ke dalam surga. Bahkan orang yang benci kepada mereka, mereka upayakan untuk masuk dalam surganya Allah Ta'ala, apalagi pecintanya. Itu ada beberapa. Zakar lana Al-Habib Umar menceritakan ada satu orang dari sahabat beliau yang berdakwah dapat gangguan dari ahli bid'ah di masanya, di zamannya tersebut, hingga beliau bertekad, malam ini saya akan doa, saya akan menyumpahi orang tersebut. Baru dia niat tekad begitu, tahu-tahu teleponnya berbunyi, diangkat, nggak tahu yang telepon adalah Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Dia bilang, ya fulan, bilang lebbaik ya Habib, bilang salaf kita terdahulu, mereka itu menjadi para wali-wali besar. Tahu gak, mereka bukan cuma memasukkan pecinta mereka ke dalam surga, bahkan yang memusuhi mereka pun juga diselamatkan masuk dalam surga, dievakuasi oleh mereka sekalian. Radhiyallahu anhum warḍahum. Dan sungguh kalau kita mau bicara tentang sifat mereka bahkan kepada orang yang memusuhinya, itu sangat banyak sekali. Ada Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf radhiyallahu anhu warḍah. Satu kali di majelisnya ada orang yang tiba-tiba melangkah ke depan, kemudian mencaci maki semua yang hadir, termasuk Habib Abdul Qadir. Bahkan Habib Abu Bakar ada di situ, dicaci maki. Bilang ini sudah tua masih ada menyanyi dengan nyanyian-nyanyian bid'ah. Dicaci maki sampai udah selesai. Itu keesokan malamnya Al-Habib Abdul Qadir cuma bilang jazakallah khair, terima kasih. Itu orang tidak digubris, tidak dilayani, tidak diladeni. Kenapa? Sebab dia punya kesibukan yang lain, nggak punya waktu untuk sibuk meladeni ucapan yang macam begini. Datang keesokan malamnya Al-Habib Abu Bakar, dia bawa kuras, setumpuk map, ya, satu map isinya tulisan, bilang, apa ini ya Habib? Ini jawaban saya terhadap orang tersebut yang menuduh kita dengan tuduhan macam-macam. Habib Abdul Qadir bilang, ya Abu Bakar, saya udah jawab. Loh, kapan antum jawab? Saya jawab langsung di masjid. Loh, mana jawabannya? Saya jawab di majlis itu, syukran jazakallah khair. Bas itu. Kurang jawaban saya. Atau udah jawaban? Jawaban yang penuh syarat, mengandung akhlakul karimah, budi pekerti yang luhur. Radhiyallahu anhum warḍahum. Dan mudah untuk dibaca dan dipelajari dan dipraktekkan oleh orang-orang di zaman sekarang. Radhiyallahu anhum warḍahum ajma'in. Wa hakadha.
Mereka para salaf kita mencapai derajat yang tinggi bukan cuma dengan keilmuan mereka, bukan cuma dengan ibadat mereka, bukan cuma dengan karya tulis mereka. Karya tulis mereka banyak, ilmu mereka banyak, akhlak dan juga keilmuan mereka banyak, akan tetapi akhlak mereka jauh lebih banyak lagi, budi pekerti mereka jauh lebih banyak lagi. Mereka memiliki husnudzan kepada sesama, istimdad kepada sesama, berprasangka baik kepada sesama, radhiyallahu anhum wa ardhahum ajmain. Mudah-mudahan Allah Ta'ala angkat derajat mereka sekalian, dan Allah Ta'ala jadikan kita bisa mengikuti langkah mereka dengan sebenar-benarnya. Wa akhina Syekh Sami jazahullah khair atas apa yang beliau upayakan hingga kita dapat berkumpul di tempat ini, Masya Allah. Wal Habib Salim bin Abdurrahman Al-Idrus, wal Habib Abdullah bin Muhammad Al-Haddad, wal Habib Zain bin Hasan Baharun, wal Habib Abi Bakar bin Ali bin Abi Bakar bin Muhammad bin Umar Segaf, Habib Muhammad Segaf, Masya Allah, dan semua yang hadir, para kiai, para tokoh masyarakat, dari kepolisian, dari TNI. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan berkah kepada kita sekalian. Tidak kita keluar dari majelis ini melainkan Allah Ta'ala gembirakan hatinya Al-Habib Abi Bakar. Sebab kalau hati beliau gembira itu bersilsilah. Hati Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad, gurunya bakalan gembira. Hati gurunya yang lagi ke atas akan bergembira sampai kepada hatinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan di momen yang sama pun ini juga, sekarang ini semalam haulnya Al-Habib Abi Bakar dilaksanakan di sana di Hadramaut, Masya Allah, di Husaisah diadakan, Masya Allah, dan di tempat. Wah, ini hari pun di jam yang sama ini sekarang lagi acara di Darul Mustafa, Masya Allah, zikra iftitah Darul Mustafa sekaligus hauliyat Al-Habib Muhammad bin Zalim. Sebab juga wafatnya Al-Habib Abu Bakar itu sehari sebelum hauliyat Darul Mustafa, Masya Allah. Hatta dimakamkan Al-Habib Abi Bakar itu sehari setelahnya, tanggal 30 Dzulhijjah. Mudah-mudahan ini dijadikan ini sebagai penutup tahun kita dengan kebaikan, hal yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yaj'al jamana hadza jaman marhuma, tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma, la yaj'al fina wala minna wala ma'ana syaqiyyan wala mahruma. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'afw.